jai Burhat mahom uru Burhat mahom uru Rapot tangi yaki Dina dua Gabe mahom uru Gabe mahom uru Gabe mahom uru Rapot lagi Oke, Roma itu, Roma. Oke, jalan mata jalan mah. Oke. Pihak kami tong-tongan. Di bawah kami di son turun-turun di Simpangano di namar buah-buahai di bagasi satu kior anggia atong mabuhay di akanaulio di nadengga di ulam tasadarion ima di namar sakap anak daun boruni huria borumuna nagabenay paromain nami anak kami nagabenay lamuna raja nami raja ni hula-hula songon dia pinahupatu pahamio dohonon nami mas songon hatani na tua-tua asa titim mana tinopa golang pengarahuna tuk songon dia pe tudu-tudu ni Simpanganon na boy tarpatu pahami di bisi buah-buahai sadario maradoko kamu hula-hula nami tuhatta mana manggoki pas-pasuna puti raja nami kami hula-hula ima tugas nami tuta koki marga semua tuta sialani dihamu raja yang kurai las duduk nami diharorong nai manak songon dia ke pacam nami dihamu raja yang kurai las maruan dia kita las manang rohan itu di mulat tersoni mata sakami so puti mami raja ni amgor mulate oh kami sebagai muna di batu pahami di songon tudu di Simpanganon ima nama buhay kita di bagas tikyon tokong dodohon nami buhay mo diak kanauli diak kanadenggan di ulot kasadarion nang tutik kina nang ro di hela dohon kormuna sorohon nami masongon hatani na dua di mana tinopa kulang-kulang pengarapuna songono ke Simpanganon naboy tapatu pahami tu hamu gula-gula nami warta mana mangkoki pas-pasuna sa sul sa tuot yan na basah tami o tulitan Simpanganon tu hamu na sa magongomot tapang gabi prakorasani puti maraja nami jadi teloras kamu jo jangan pengantin dan pengantin jangan kiri mereka mau gambar muda omma
di buah di hita, buah di kesehatan, buah di faktor harta. Sonope, yang kesah, cek ketio, yang kesemu kudu. Tujuh lawan kita dua, foto nabi, yang lain nasi. Soalnya mah, kita masih apa kurang yang orang otik semua dia. Cek si buah datang ke kami, kami masuk satu rasna. Saya kurang manang pinasuna. Tuhan botohodo rencana dok maksud nami dok tujuan nami pada saat itu Tuhan nang membuat keluarga naposom memahami tugas soromi baemon jadi keluarga na berbahagia keluarga yang akan dirimu ope Tuhan akan keluarga nami dan nang madapoton acara pesta odope ya Tuhan nang dari perjalanan donga di mana sida asasahab tempaton rap dotami membuat tu wasmu ope Tuhan padosa na udang kami ope mohon maaf ampun mahami Tuhan mohon maaf yang mari kita anak Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oke yuk jalan mah jalan.
Ali Tuhan Dewata amanami na di banwa gijang hodong na mga tuhon partongas sa Teoni tidak hodo dengan namyon na masakap neng marbagas jalan narodo na sida mangido pasu-pasu atong setata mana sida di bagasan asin ni roham pasu-pasu jalan ramoti mana sida markite-kite pakka holongin rajai mana sida markite-kite ton di parbadia asa mabuka jalan marujung di bagasan damai partongas sa Teoni na sidai tangi homa tangi yang namyon alani asi dohot holong ni roham amin Ubasang kami makor tupunuan dinasa dan mana kina dua HKBP Utagijang diuduti manon kor na dibuat ni parpur. Puji Tuhan Dewata tanda maolong nai tanda nang asin ni roham ingot palang mata nai
Nanenek siang Kolose ditutudu ayat 15 semua manilo disita kasma tangiho kamuna. Jala dami ni Kristus ima mangaraja di bagasan Abrahamuna aitu sidu hamudijo di bagasan sada daging gari paroha mulia tema kamu ido saatna. Pintar tahe tunggu sada kamuna. Iya, 10 tahun. Wajib belajar tahe 3 tahun, 10 tahun. Berarti mulai sekolah tamat SMA. Ngapiga hari di doko Januari moliate tutuhani boy ko paju pang dohod nyon palibak konbor juta to benar dak bila oh berjuta dak ang boy dibilang kamu 10.000 tahun atau pertanyaan pada domo dan dua di 10.000 tahun lebih berat kamu nang takas masih dadaan jalan dibuat kamu sadar keputusan di tengah-tengah di kolumuna ikon nama kamu disambut di pardona sarai peoni. Nah perjalanan yang domonoku molo di dok kamu be kamu udah mapain kamu tuh sali alai molo tak di dok Tuhani dan gak disirok kami to di mona dua tak tulus tak jadi ni. Seandainya di dok kamu ada kok cocok tuau dan horok kapu ada ternyata 10 tahun jelangahnya putus sambung di nama seseorang ternyata imam keulion nih di Hamunda 2 dan 10 tahun menjalin komunikasi nama cedingan jalan dok natuare saja sasitong na modal awal di Hamunda 2 lamangan gahong pertanyaan di Partoga Saripioni nungga adong jalan nungga bagas ngatotu ngatakas aku masih dadan pinomat 20% sama dari dong komunai ala saya dong do bako parangi otik nai na sudah des yang dengan talos puha bekaro kompakna bahkan itu ngatongan di Partonga Saripion saya dong do sifat parangi na soharu takas boy di dada donga Saripion na atik pedu Mardonga Saripion na sudah 5, 10, 15 tahun marpahopu nila Kristus di bagasan kolong na mga derajay roh ano pikiran mo na naniwa. Iman ang kakatikin na roh. Dami na si Kristus di bagasan kolong na si Kristus mga derajay roh ano pikiran mo na. Asa perjalanan ni patungan muna na 12 tahun tidak sia-sia. Tidak sia-sia. Alay, bisa saja terjadi sesuatu di luar dugaan. Atik pe komunikasi muna intens lanjut. Ingat kamu ikut dami dong aku. So nak ini sendena horo Januari tu sidikarang ikut dami ruham atik pe udang ulona. Sama ninang di si Devi. Sendena horo tu medan ikut dami ruham. Ala horo na tu medan. Unang gabi mangalap na saudara. Sitong na pangatusyomu di padadala di Partonga Saripiomu. Ala Partonga Saripio ni ima pasikola na maciarga di kita. Dan diajari kita di SD, dan diajari kita di universitas bagaimana menjadi istri yang baik, bagaimana menjadi suami yang baik. Mungkin nataras tapi takas kita diajari semua kita menjadi suami atau istri yang baik. Alai persikolahan ada di rumah tangga tasati dengan beragam sifat tamu. Adong dui na so dinggadro, adong dui na dinggadro, adong dui memang na kurang merasa puas di pelayanan muna. Anai mulia tidak Januari tak hari dalam tahun ini. Anak ini nang di padadalan di Partonga Saripio muna di Pangidon hatali di Bata tu hamda dua gawe paruha mulia deh. Ana pinamasa di tengah-tengah di Partonga Saripio muna las neroha ng hamonon toktong gabi paruha molyante hamuna pagjodo Tuhan ilang malohani molo nung pilas neroha molyante Tuhan alalas nerohon gabi lang malohani gabi lang bisuk kami mga lugahong pagdalanan ni Partonga Saripio dungi unang lo jahitan mandok molyante Tudunga Saripio jadi mau dihina anak batak kubereng udah takam tak bolong agak gengsi do
molo hidup inata tua mate moliate damang ada itu rosi pak tiap hari tetap terjadi komunikasi dengan unang tayo sa robot di na magkubasin lota unang tayo sa robot na mangalihon si leholo di hita na manuhon si tuholo di hita na mabotse kita to sa dalinganan na mabuhat kita to sa daulaw daw alay nasida do nga saripin na pinasahan ni dibata to hita na ikon toktong di bagasan komunikasi na liga kita saling madok moliate alay sa tupangi parjulot na moliate persejarah. Hari Marsawat gabe persejarah setiap waktu adalah waktu untuk belajar dan sekolah di Pardulu di para siroha moniati madihatam na putangi ho kami parbubuy jaga parbisu di mahami Tuhan mau lagoni asa di bagasani lamtang rohanami do aporsyon nami lamar bisu kami dia kasih londo sidana nami suami dia anak buah di hurian nama muka partona sarepion di bagasan tikyon pawol hak nasida di bagasan pastiroha lewat tu nasida bisuhon lewat tu nasida hagugon do ragamnya kapasu-pasu tanpani nang pinasaha unas lagi dengan tu nasida lalu pamuda di bagasan nami nakas butok palanak do parbu sedungan ramoti parbu boy nasida dia kasih lawan nasida dan nasida siga pari tadi mobima di bulaun adat manai patokon nasida di hutan anom asabui di kamadalan obar tulo pamiroha atau murasi mahami setusanam asata mahami hasanatan di pasu-pasu jalan matanya kami mahiti kuatnya namu Tuhan Yesus Kristus matanya kami tubuh amin saya masih pau diunia mahamu do masih asia-asia salut uriting roha muruk rimas pananggahion do pangit cahyoni do masian hamu ala dikicang ni salut unai masih hakolong mahamu
aido rahu-rahu minasuntingan demi dominasi yang di mata imam raja di bagasan rohamuna jala saluhut na pinahimuna markite-kite hata manang pabahenan toktong may markite-kite guar ni Tuhan Yesus asay ba na mga raja rohamuna dohot ulong atong nunga dibagi hamu hatani di batang taro tuluhut ni partongas tayo ni namanu kumaaw nuwan jumolo di ho alipamuli si Januar Raja Guguk olo makacunjoko di jolo ni di batang na uboto salut daw di jolo niya kadungan na pumudison na di panidoroham do si Devi Naltri Buru si Manjuntak na niririmon gabi ng amusaripe olo makahulong iba na siya nasa ruham doho mangulawan siya nasa gugum uhud marparangihon parangin na ba di arap doho di bana na olo mga jiwa judo at hagalyon na tung surang umurang parangin na jalan nasa tupa kung lahong umanag tadi kono mo iba na pahima di sirang hamati ang kamusugot molo ng sadaro ang manguloy sa lutay dogma olo naman kumaan doho di ho inang si Devi Naltri Boro si Manjuntak niririk ni si Januar Raja Gugukon pahindongan na sahabi na ulo doho makajonjong ko di juro ni di bata na uboto salut doho di juro ni dongan na pumudison na di pangidorohan do si Januar Raja Gugukon gabi sinodog ulo doho makahulong ibana siya nasa ruham doho marpangalahon na turi manadog pang ibana doho marparangihon parangin na badia pabuah la Kristen ho jala nasa tuba mahilolong ko manang tadi kono mo ibana paima disirang kamatian kamu sugut molo nang sadaro hambang oloy sa luhut ni dogma olo atau masilihon ng tangan siya mumahamu pabuho ni padamuna katadwa na mabuan hatana tuhamu margiti-hiti ko ni bata ama anak doho tong di parbadia do maddo na pinado mo di bata tang jadi serahon ni jalma amin. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamaho. Isodako Tuhan di batama buhina tubo jala si maruhana bidaru. Diro pako Tuhan di batama buhina tubo. Jale pasaur kumadamena tuto dim. Amin. Di Lasmir Hamuna di nama muka partonga saripyo kamuna dua di bagasan tikion soni do namuriata hakabibi kuta ginjang toktong matlas neroha alani ima di pasahat doa muna dua cingramata nama ci arga situtu ima bibir doa eri de hakabibi dalam hurian tamu dapat jodoh manange ko kamu asal gabi partonga saripyo nama tua hamuna dapat dua hon si payo si hurian tamon di dia pihak marputa tiragamnya kesilomuna toktong ragi kamu roha doa tikimuna lama dapoton akabulau di tonga-tonga di huria dan silikalan menang na dimida pihamuna dapoton kamu huria lapatuluhon hatani di batanu nagabi buhal di partojota alani takas buhali hamuna mulumuna di bagasan hatani di bata asamar gugu hamuna di nalau mga dupi raja kana masa di nguluta las niroha nang hamolong obe jalu hamuma di bagasan las niroha. Mari kita hubut pasahat pilihan. Didongani asli rohani Tuhan Yesus Kristus, rohani rohani di bata ama, roh persoalan itu di parbadia mahamu saluhuna.
Pwede mahita? Kurma mas bawah, kurma mulai, kurma dari ke bawah. Iya. Saya bola. Hanya mahal pulang. Berkut pulang. Babar semua sudah sahur ke sabu kalau saja kalah. Ajar parano kamu. Sudah pulang. Kalau laki berapa begitu kecap. Oh, ini kalau mah. Jok kamu tuh.
Lejo minum, lejo tesi. Lejo LTW. Lejo LTW. Ano kaya? Oh, siya mo siya? Dia punga. Ato mo? Dia. Ban, tolong, ban. Ato ban. Oh. Aku sama. Dulu kan. Asal lain. Lain oras jam. Oras. Nah, dulu dia mak. Ayo percaya nanti, Pak. Pak. Akaman doh tamua kainang di bagasan tikyon naik manotor mahami bona ni hasubuton alaya dorang sobut kami de petuani kodang nami lo samu majo kini hami sadokin agadalang dainang lau membuat tuani kodang nami di siala salunai dohor nami matu hamu na gudang mo liate mai pe di hamu amang permusik nami menganisokan amang hami nasa hasubuton naik membuat tuani kodang nami alaya dorang sobut kami tuani kodang nami amang jimolo wajo bedamang kodang mula-mula doh kodang sopai. Mohon hati mamang nama nami, doa dihita na sahasuhuton asa mangaliat kami dia mamang permusik nami, baik kodang na pertusi.